Kua hau tōna rongo hei toki ki te kawe i ngā rongo o te wā ki ngā pae pāpāho Māori me ngā pae pāho auraki o te motu. Ā, i a ia nei, ko ia tonu hei iho mō ngā rongo o te wā. Kua tū te ringa o te mata rongonui o Ōrini Kaipara kia noho ko ia hei kaitono mā te Pāti Māori ki te rohe pōti Māori o Tāmaki Makaurau. He mea whai tēnei i te rironga tītapu atu o te mema noho o mua o Takutai Tarsh Kemp, me te aha ka karangahia he pōtitanga whakakapi kia tohua ai he mema pāremata hou mō te tūru Māori o Tāmaki Makaurau. Nō te rangi nei, ka pānuihia e Orīni, otirā e te kaiwhakataki o mua nō Te Karere me te reo tātaki tonu, nō Whakaata Māori, nō Hōngere Toru anō, He karere motuhake ki ana whārangi pae pāho pori e tono tautoko ana, mōna e whai nei kia tū ai hei kaitono mā te Pāti Māori. Kua rārangihia hoki e ia ko te tukanga me whai e rēhita ai te tangata hei mema nō te Pāti Māori. Ka mutu e tonoa ana te iwi rā kia tae ā-tinana atu ki te hui hai te ahiahi o tēnei Tāite hai te 10 o ngā rā o Hūrae ki te marae o Hoani Waititi. Kia pōtihia ai tērā ka puta te ihu hei kaitono mā te Pāti Māori.